Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añí Muhammad Sharif, añár Rohingya Musolman beggúnore Ramzan Mubarak. VOA The Burmese hóbor. Aiyédde háftar modé Bormá decór uore ziín ehón hálot solér, Bormár hókumotor militari ana kobza gorí félaiyé de híyanot, ar decóitta maincóre kún gorédde híyanot, decór modé lidar ókkol bon gorí raikké de híinoré eri dibor. Ar decór modé ziín majority minority asé beggúne hók faibor. Decór modé hom thaimor modé ziín lidar ókkol bon gorí raikké ín beggúne eri diyéna hókumot dimokrasi bonibálla buli mitin goríbo de, zibá niki ASEAN mitinor modé asé, Bormár hókumotor militari cif Min Aung Hlaing o Eprilor 24 tarikor dinor modé fáisala goríbo de, Acia to Acia ziín dec ókkol asé, híinor mitin híbar modé uçíbo buli hoói Thailandor Foreign Ministry ofisor torfóttun aziya dinor modé elan goijjé. Bormáttu de asé hás gorí endilla Min Aung Hlaing óite híbar ziín lidar ókkol asé, héntu tará kissú miliyóna ASEAN mitinor modé uçíbo de híyan hóboror modé konfam gorí zana giyé buli hoói Thailandor Foreign Ministry ofisor hotá hoiya zimmadar Thani Sangrate de asé hóboror modé elan goijjé, ar híbar mesejor modé de asé híbar torfóttun yíanor uore saf gorí boyan goijjé de híyan zana giyé. Ar militari cif Min Aung Hlaing ASEAN mitinor modé cámil óibo hoódde híyanor uore CRPH or torfóttun, Doktor Sasar torfóttun Min Aung Hlaing ore zodi ke ASEAN mitinor modé dhake de ói gile ASEAN mitinor modé ekkán beca beci beizzoti óibo, beca beci ekkán osormani óibo, endilla uggwá terrorist, zibá niki manúic maraiya militari re de asé ASEAN mitinor modé de asé no dhakon saá buli hoói Doktor Sasar torfóttun hoiyé de asé. Militari cif Min Aung Hlaing 24 tarikor dinor modé mocora goríbo de ASEANor uorottakar mitinor modé militarir torfóttun militari cif uçíbo hoódde híyanor babote. Endilla hás gorí militari hókumotor hotá hoiya loi Raitar hóboror torfóttun taalukot goríbolla sail telifónor uore, lekin telifón risib no goré buli hoói hoiyé de híyan zana giyé. Te ehón militari hókumotor lidar ókkolor uore ASEANor torfóttun precar dibo hoódde héndilla kabiliyot laikka manúicor torfóttun mozbut gorí aros. Ar ehónor thaimor modé militari kaunsilor lidar ókkolloi foóila baror cúru baár decór modé musáfiri goríbo de híyan, baár decór lidar ókkolloi foóila baror cúrur modé nize baze dola óiyena mitinor modé cámil óibo hoódde héndilla zana giyé. Mani hás gorí hoitó sailé militari hoódde híba azi aiyédde muúntu bút híbar modé baár decór modé zai tará mocora goríbo, mitin goríbo. Lekin híyanor babote CRPH or torfóttun cúkkurbare elan gorédde ASEAN mitinor modé militari cif Min Aung Hlaing ore dawot no dibálla buli hoiyé de asé. National Unity Government or zimmadar hotá hoiya Doktor Sasar torfóttun híbar Facebook or modé lekíyana pec goijjé de aijja zibá niki uggwá de asé Lute Gonsong, manúic maraiya de asé, manúic kún goriya ekzon de asé lidar. Héndilla maincóre de tuáñra dawot do, ó de ói gile. Héndilla uggwá uorottakar mitinor modé dawot do, de ói gile yián kade beca beci córmor hotá óit fare buli hoói Doktor Sasar torfóttun híbar báfiyona híbar Facebook or modé hotá yián hoiyé. ASEANor daittor hóttun militari hókumote pawar ore kobza goijjé de militari de asé héndilla hórtal gorédde, decóitta maincé militari hókumot no saádde héndilla uggwá militari re ASEANor mitinor modé dawot dedde héndilla hísafe. Ar zana zar, zibár loi niki taalukot no gorón saá, zibár loi hotá no hoón saá, zibáre de asé noforot gorón saá, héndilla zagar modé híbare mitin híbar modé dhake de yián de asé beca beci ekkán córmor hotá buli hoói Doktor Sasar torfóttun hoiyé. Ar mitin híbar modé Bormar hálot kessú bodolit fare, ar uggwá noiya hókumot boinné. Incállah dua goró, añára ze Rohingya minority ókkol asé, dece bidece añára beggúne hók faibolla, nizor górot wafes zai faribólla. Incállah, e mac ibá de asé añárálla beci kimoti mac. Allah de asé ibár modé añárar gunágar de asé dua ókkol Allah pake becók kobul goríbo, Allar hañsé añára foriyad goijjum, incállah. BBC The Burmese hóbor. Bormar hókumotor militariye pawar ore kobza gorí rakí decóitta maincé bút di raza banai endilla hókumotore bon gorí rakí de híyanor hélaf Epril 17 tarik 2021, ziyán niki Tawi hóde cóor híyanor modé aziya beca beci gorí hórtal goijjé, zeén boiyar, zeén zór, héndilla hórtal. Zór diyat asé, boiyaró baát asé. Decóitta manúic fissá no za, muúmikká zat asé. Nizor cántilla, nizor azadilla, Bormare noiya democracy bonibálla, international level or modde foóñsibálla buli decóttiya maincé muúmikká aij foijjonto zat asé, maille mara háibo, morile moribo, yíanore sinta nogorér. Ar nizor decóttiyalla buli, aiyédde youth generation olla buli, cánti faibolla buli Bormar modde protest gorédde yían zana giyé. Ar becá beci zoro ar boiyaró en aziya Tawir modde becá beci zor diya giyé, zor dileyó, lekin tará muúmikká zat asé, añára bilkul etkal foijjonto añárar protest ore bon no gorí, zetkal foijjonto añárar hókumot, añárar leader ore añárar hañsé foóñsa no de, añárare eri no de, etkal foijjonto añára protest gorát tákiyum buli hoói Bormar decóttar torfóttun hoiyé. Endilla fúañti fúañti aró aziya Bormar ekkán bosór din ibár modde ziyólor hodiyó tecár foijjonto eri de héçe bídittún Musolman yar age 10 bosór age Musolman hodún bon gorí raikkíl, híin ó dase eri di de yían zana giyé. Incáallah, ankorib Bormar decóttar abas loi, Bormar decóttar kucíc loi, hom thaimor bútore Bormar modde azazi, cánti boni aibó, ar hókumot ó boni aiccé. Te nizottú yó kessú mehénnot gorón sa, zeén ki decór bútore no farileyó, baár decór modde zeén añárar Rohingyar murubbi ól, daidor ól, faijja decótte ól, egana guccí ól, beggínottún dase nizor hókolla buli, nizor right olla buli, nizorttún kessú gorón beci zoruri, zeén niki nizor ba freedom fighter dronor bútore asé, beggín ek unity ói, Rohingyar bútore zedún freedom fighter asé, ehónor thaimor modde Arkanor bútore, Arkan Rakhine State or bútore Rohingyar freedom fighter, oinno aró zin freedom fighter ókkol, ethnic ókkol asé, Rakhine ókkol, ar ítarattú duwá tinó party ókkol asé. Te aró zin Rohingya freedom fighter asé, beggín ek unity ói, zeén niki aijja ehón national unity government boinné Bormar modde, héndilla añárar zin niki freedom fighter asé, beggín ek unity ói, uggúa tonzim, uggúa power ola, endilla kuwot ola boniyóna muúmikká honekkán kamiyab ódinna torika loi ham gorí zaibolla beggínottú kucíc gorón beci zoruri. Zodi ki añára zaksara bandor dhíkka ódde dekíle, horha bátor dhíkka zora zora ódde dekíle, zeén niki zar zargá tete ódde dekíle, añára dase honódin, honó ottót, honó thaimot kamiyab noóiyum. Bilkúl ottún foijjonto, zetkal foijjonto añára sólluk noói, añára ek zumori noói, ek hotár bútore nogóli, etkal foijjonto añára kamiyab noóiyum. For example, mesal dile buzón táibo, zeén niki Arakan Army, zibá niki Yakhain Tatmadaw Mog bagi, zibá asé híba 2009 modde Tetwang goijjé dé, baindé dé uggúa army. Íba dase aziya 2021, 2020 modde hondilla kuwot ola, hondilla power ola, hondilla gorí tará kamiyab óiye, tará kamiyab óiye de sirif ekkán, tará sólluk asé, tará beggín ettefak de yíanolla buli. Aziya añárar bútore beggín nattefaki, añárar bútore dase zar zargá tete sira sira, zar zargá tete sidle alada alada. Te endilla óile añára honódin kamiyab ói no faijjum. Lekin hát mar, hát fua, hát farar, hát zagar óileyó beggín ek farar, ek mar fuaindór dhíkka gorí bononor yíanor modde kamiyabi óit faribó. Añárar murubbi ókkole mesal de, hóde osóllukor no doriya bái no sole, sóllukor no faár báiye sole. Kiyólla faár bái no sole niki? Ekkán dóro tuñí, tuáñra doriya fori giyó muúntun, faár asé, no yían sairó zone hañdót loidde zodi gile añára yían zadde ói gile añára kamiyab óiyum. Zodi ke doriyar modde no yían soladde ói gile, añára sólluk no ódde ói gile foi mariya no táibo, bade yían suan doriya no táibo, bade gulam modde zai golibo goi. Te ítalla beggúnottú ek unity ón beci zoruri. Ehón zibá national unity government boinné híba decótta maincóre loi boinné de, ar híba decótta maincóre abas loi hókumot goríbo de. Alhamdulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Cúkuriya. Ramzan mubarak.